Шупашкарти онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусне уҫсан сиплев ӗҫӗн пахалӑхӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Усал шыҫӑпа кӗрешес енӗпе те чӑваш тухтӑрӗсем паха опыт пухнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнӗлле ирттернӗ кӑткӑс операци тунине сӑнарӗ. Ку енӗпе пирӗн республика ҫӗршывра малтисен ретӗнче тӑрать. Шупашкара час-часах Раҫҫейри тата ун тулашӗнчи паллӑ тухтӑрсем килсе ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Операци пӳлӗмӗсене пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Хирургсене ӗҫлемешкӗн кӑна мар, кунта анестезиологсем валли те мӗн кирли ҫителӗклӗ. Хальхинче Сергей Гамаюнов хирург ертсе пынӑ тухтӑрсен ушкӑнӗ хырӑм хӑвӑлӗнчен усал шыҫҫа касса кӑларчӗ. Кӑткӑс операци 8 сехете яхӑн пычӗ. Регионти онкологи службин малашлӑхӗ вара чӑннипех те пысӑк. Ядерлӑ медицина аталанни ун ӗҫне тата та пахарах тума пулӑшӗ.